Singeneye kwiga no kubera kugumura nje nige. Kubera iki? Wewe niwize amashuri urayamara, ubu ukora iki? Oya, niwe wambyaye, niwe wambyaye wewe. Eh, none kumbe umwana niwe wanjye wambyaye. kwitanga uje dirigire mu kirori bana. Ivyo vy'iwanyu ngo vy'ishure kwenda kure. Musaga, aho nkuru wakubwira sawa nkuko aho urazi ko nokwereka. Oya. Abana, usimbagiza amabere ngo je ngiye kuba umusare, ngo ngiye gutwika. Nahanyene kuwasisi. Nahanyene. Uwamusaga ubwo tudodore. Tudodore man. Eh, tudodore. Eh. Eh, si Musaje. Karibu. Eh, ni sawa, ni sawa. Ni mwe muje? Eh, ni twebwe nyene katuciye nyene ngaha, kaduciye kubaramusa kabisa. Karibu. Dukaribishe rero. Eh. Batungurayi wallahi wallahi wallahi. Wakibarashi. Eh. Ni sawa, ni sawa. Karibu, karibu. Yego kabisa. None kikamu wako. Ya Rusage. Naguheruka kera, wabaye agasore ndakeseri. Karibu. Musage. Karibu cyane. Reka twicare kabisa yatari. Twende ngaha. Ngira ko namanya amakuru y'iminsi none. Amakuru y'iminsi twe turashima, gusa icyari kinzanye ngaha. Jeff ishavu ryinshi ndakuri Imana. Wiki. Ubonye n'amashuri yatanguye na vakase igira igere ntarajya n'ikirori na gito. Aho ni sawa man. Akwita sha kirabajugura. Ah, ni sawa. Ibintu by'amashuri amasaha. Amashuri ntaragera. Erega je mutama yasaze muhira. Yambwiye ati bunye yonyene naguguriye n'amakaye ejo utegerezwa gutangura ishuri. Twashaka n'ibyo y'amashuri. Tupange. Jomere wewe sininjira no mu porotayi. Tupange ibintu by'ikirori kwanza bana. Eh. Nk'ubu unyu no munsi twava tugenda kuri bye bye vacances. Kandi ababyeyi kuri manza hari ikabutura zasohotse z'amabutodo none bagiye kuyigura. Ni iyi nyene. Soka igwawe. Ahubwo rero, brother. Reka ndababwire. Yego. Uno munsi saa 10 tuza gusohoka ku musenyi turya ikirori. Batoto abajene. Ahubwo sisavuze ikintu ciza n'ukuri tujye ku musenyi, ahubwo ni so ni so si so ndakeseri ewana nuko nyene. Guharuka imara imyaka 100 ya wapidaga hari urabona amahera ava yamuhamba ya wapidaga. Ni kurya ukiri muzima. Imape ni dogo. saa 10 imape. Ni saa 10 kandi twarakose bisi. Iminsi, iminsi, iminsi. Ah, papa n'aba mama ndakituza twakubitwa. Madamu, ubibona gute? Shaje uko ndabona kweri tugiye twakubitwa kweri. Ibi amasesu ni menshi yo kwirukana iniforme y'umwana n'ikaye y'umwana n'ikirato c'umwana, ntibagiye n'amasenge. Ubu ni oje ubu ni ana ku mutima wanje keje numva ko nzoruhuka abana bagiye kw'ishuri. Ubona mbe twobashira kw'ishuri gute? Ibikoresho birahari? Tuzogerageza hano tubirondera. Muri twa dufaranga naza ndaguha ubika, ubona ibikoresho biza kuvamo? Harabura makeya. Habura makeya. Kandi bibacishe ko n'ubu abana b'iki gihe we musage. Sa papa. Rego mu gitaramangije muri mubi sisi we wari hehe? Ari ngaha. Muzanane ngaha icyo ndababwira. Sawa papa, turaje. Bane banje, murabona iyi grande vacances burya ko yari nini. Burya rero narirukanze niga ukuntu musubira kw'ishure mukabandanya nyene ivyigwa amashure kugira nyene mubibandanye mumeze neza. Burya hariho udufaranga nyene nari nakubise nyene rurabwa ahantu, urazi ibintu vy'ubuzima ko ubuzima tubayemo murabuzi. Basha, burya rero nari ndabagiranije ngaha ndabahamagara kugira ngo muca mwitegura nze kubagurira ibikoresho vy'ishure harimwo niforome zanyu n'amakaye kugira muze mugende mwaberewe mu bandi, ntagire uzoza aravuga ngo mubakwanaga. Jerega abana banje, je mba nshaka ko mwiga nyene kandi mumera neza, ata abandi bana bazobacisha mwintuze mw'ijisho wehe bambaye indwi ziteye ibiremo. Je ndabitaho, muvyumva gute? Papa. Nguma ndakubwire, jewe ibintu vy'amashure singeneye kwiga. No kubera kuguma nje nige kubera iki? Wewe niwize amashuri urayamara, ubu ukora iki? Mama nawe niyize amashure, nirirwa muhira. Nje singeneye kwiga, kandi papa, ibintu vy'amashure nje ntisubire kumbwira, singeneye kwiga, wumvise? Eh, sisi uvuze ntushaka kuja kw'ishure kubera iki? Mama, ndakubwira igituma je sinshaka kuja kw'ishure. Ca mbere, mama, wowe niwejeje amashure, ukora iki? Papa nawe niwejeje amashure, ukora iki? Umunsi bw'iwawe ukora muri leta. Papa, amashure y'iki gihe yaratituse, ubu amashure ntaco akimaze. Papa, nibiki wewe? Nawe papa we kwagiye amashuri kwakumarira iki? Ntiwirirwa urondera utuneza mu zuba, izuba rikubabura mu mutwe. Amashuri nta na kimwe atumariye muri nomi, ahubwo ni kugira duhebe amashuri, tube turayiga ukuntu tuzorondera ubuzima. Musaga, aho uriko wakubwira sawa nkuko aho urazi ko nokwereka. Mero ni kurya ubuzima ukiri mw'isi, ivyo vy'iwanyu ngo vy'ishure kwenda kure, none amashuri azomarira iki se? Narabyaye, ndabyara, ndabyara, nje nagira ku isimbo y'inuma. Rero bavuga ko umuyange w'ubu utacyubaha umuyonga. None nkizi ntaramapfa, mwe muri mbaza amarusha, mwebwe ndabarihira ishure, nongere ndabagure n'ibikoresho, muca muvuga ngo ntimuza kwiga. Mwe muzobaho gute? Papa, urumva urimenyesha ko uvuga imigani ingana gute? Je sinzosubira kw'ishure, kandi papa, urazi ibintu utononeye, uzapanga ivy'ikiruko atubwira ngo ibintu vy'ishure. Oya, niwe wambyara, niwe wambyaye. Eh, none kumwe umwana niwe wambyaye. kwitanu, je ndigira mu kirori bana. Komoka weho, weho amadasha agira agwire burya mu mwanya. Wewe uzogaruka ngaha wahaze kandi ata kintu wariye. Muzehe, agenda igire kweri ko nawe ukimara imyaka 100 n'ubundi muzehe. Ewe nyantaramapfa z'ubu. None gahemwe, iri ni ivyara ry'ubu, madamu, kusi guhenera imbarira ngo turavyara. Yuko yaba bana mugwi ivyo mugira vyose muratinda muragaruka ngaha. Amaherezo y'inzira ni mu nzu. Ni ukubaha igihano. Igihano kirakwiye kweri. Mbese isi ko waje wavyimbye nk'igitumbura ca desa, vyagenze gute? Si papa nyine ngo tubwire ibintu vy'ishure, ngo dusubire kw'ishure twige. Abavyeyi bo muri ino misi n'ababoromu, nico gituma bataza bakwiga turandiye jiga mu mutwe wabo umenga niye njiga. Niyo namubwiye papa, wewe warize amashure mugabo n'akazi ufise, mama nawe arize amashure mugabo yirirwa muhira, nashaka twe twige yadushikane hehe? Amashure yaratituse, ah. Muzehe wawe ntaragorana kwe, ubu ni ukwikubitira ibirori gusa, nta bindi. Kurara ukingariki duniani, musi uzopfa nawe uzogiyo raha. Reka ndakubwire, jewe narize kw'ishure ko namenye ibintu bine. Ica mbere ni igiswahili, ica kabiri icongereza, ica gatatu igifaransa, ica kane gwarura, kumenya gutanga amahera. Jewe umuntu ambwiye mu giswahili "jambo", ndamushura "jambo". Ica kabiri, umuntu ambwiye "bonjour", ndamushura "bonjour". Umuntu ambwiye mu congereza "good morning", ndamubwira "good morning". Je ubu umuntu yozana 10 000 aje kunshorera, agasuma ibintu vy'igihumbi, nasha ndamusubiza 9000. No ushaka nige amashuri y'iki? Kandi ibi byose ndabizi. Ah, aho warahejeje amashuri yawe nayo nyene? Ayo nyene kweri. Je nzi igifaransa cishura, je duhuye n'umuzungu ndamubaza "Good morning, how are you? I am good, you find you English possible?" Ico nyene. Muga ariko gwaruka, je ndaguwe, ndagarutse n'ukuri kw'Imana, ubwo muri abagenzi banje. Duhebe kwiga n'ukuri? None tuzoba ba perezida gute none? Abaperezida baraharuye, bari mu gitabo. Umvize ndababwire, reka ndabahanure gatoya. Urabona nka jewe nagarukiye mu wa gatandatu, nawe wagarukiye mu w'indwi. None twoce duheba amashuri, wumva twovye tugenda gute? Ahubwo reka twihanure buke buke, turabe ukuntu twosubira kw'ishuri. Erega biragoye, ubu bwenge dufise nitwongereza ku bundi, tuzoza dusanga dufise ubwenge bwinshi. Oya. Nukuri. Kurabesha. Ahubwo rero ivyo kuja ku musenyi, reka tubanze tuvyikate gatoya. Dada yangu, utari kurabesha wewe. Banze. Tuvyikate gatoya, ahubwo tugende nyimba we nabonye baje wavyinze nk'urutumbura rwa desa, tuje gusaba abavyeyi imbabazi. Hari igihe usanga wabatutse, hanyuma batugura ibikoresho, dutangure ishuri kuwa mbere. Umutipe n'umubono nk'imbata za kijambere. Oya, reka. Umubono. Reka, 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 reka. Yare uri kuravuga amashuri, wowe nawe utaniye n'ingurube yo munsi. Sha manya, uvugishije ukuri, burya amashuri azatubwira akamaro. Naho kweri papa yarize mugabo atakazi afise, mugabo tuye mu minsi iri imbere ariko turonka akazi. Mugabo harako n'ingene ibintu vyahindutse, ubu n'umuyayo mu nzu bisaba diplôme. We turabe twige. Je ikintu mbona nuko twogera tukegera abavyeyi bakatugura ibikoresho vyo kw'ishuri. Tugatangura amashuri. Ubu honyene niwagenda gusaba ikiyede, bazogusaba diplôme. None iyo niyo conditionnel mufashe none? Solution ya nyuma, tugende kumusaba imbabazi mama na papa, kandi namwe muri abagenzi mudufashe. Reka tugende kubasaba imbabazi. Papa, mama ari hehe? Ivyo mvuye ngaho mvugiye ngaho ntabyo mwumvise. Bagiye hehe, mama? Mwe muvuye ngaho muvuze gute? Mama wanyu n'ishavu ryavuye rimutera aragenda. Mwe ubu ntimushaka kwiga rero, niko muvuze? Ah, papa, ibintu dushaka kukubaza. Papa Sisi, je nukuri nagenda kuramutse, ndakubwira ukuntu nyene twipanze. Twebwe uyu munsi twari twapanze yuko tuza kuja mu kirori, mugariko turihanuye, twariko turumviriza ukuntu wariko uratanga impanuro nyene uha abana bawe, ariko naje numvise biba vyanezerezereye impanuro zawe, kubera ubu unya nuja gusaba ikiboyi bagenda bamutekereye diplôme. Ahubwo ikintu gihari, natwe twari tuje kubasabira imbabazi, kubera numvise umengo bagututse. Twari tuje kubasabira imbabazi basubire mu nzu, uje kubagurira ibikoresho baje kwiga. Abana bagiye bakaba nk'intagondwa. Abana je navyaye kweri babaye intagondwa. Basha, jewe niho gusa iyi myaka, bagezemo ndayizi. Reka bashuhe nk'agakono kateretse ku ziko kabigitse hishe uduge, mugabo ndabizi ko bazoturura. Ahubwo nukuri turabinginze kweri, mubababarire. Ahubwo nibafukame ngaha anyamze. Fukama ngaho kurya muzuje ku Mana, mwera mwera nk'umutukutuku, mwera ngo dre. Mwera nk'ubukaratasi, wera ngo se. Papa, je kweri mbabarira, kweri nari nagize ibintu nazi, nabonye ko amashuri afise akamaro. Papa, mbabarira. Pardon, ndakusabye ikigongwe kuba napfutse nabi. Agaca mu kukamanika, ukamanika wicaye, mugabo mu kukamana ugahaguruka. Ehoye abana papa papa usimbagiza amabere ngo je ngiye kuba umusitari, ngo ngiye gutwika. Yemwe, aka nako akaguru gasanza nk'isake ibonye inkokokazi. Burya mwende babwire ntababesha, aba bagenzi banyu babi bariko barabosha nabi. Ubu nta muntu aza gukora n'ikiboyi. N'ikiboyi murazi ko cyo muvuga ngo muriko murasuzugura. Ubu ugikora wese aba afise diplôme canke agapapuro kerekana ko yagiye amashuri. Ubwo mwe musimbagira musimbagira, ubu mwihanuye canke ntimwihanuye? Tuyihanuye, papa, tubabarire. Yihanuwe. Kurikiriza rero ivyo nababwiye ejo nuko ubu uyu munsi nyene mwitegure tugende nza kubagura ibikoresho mutangure ishuri. Mbere kunsuzugura vuye ko ntasoma canke nabagurira ibikoresho, ivyo ntivyoba. Mwavyumvise? Ego, papa. Mwebona bagenzi beza. Mapema. Mapema. Karibu rero, nimwicare kwanza hama Twicara aho kabisa. Kabisa. None amashure mwe bagenzi babo baba bana banje, amashure ni meza kubera ubu nta muntu baha ikintu co muri leta atize. Yo yo yo, ni ukwiga kabisa. Je nka jewe nkeneye kwiga n'umutwe wose, ushaka umeneke, ushaka usanzare. Aho nabonye shawe. nkwijije ubwenge 100%, sinzoheba amashuri. We ndumva ni sawa, nawe ico uterereye ni giki? Yo, jewe barabizi babatipe nyene, aba bademu hamwe n'umuhungu musaga arabizi nyene, nukwige nyene ku buryo n'umutwe upancharara. Koko. Gawa ivyo uvuga vyose umengo we hari akantu wewe idorofa. Mzee. None mwigishiriza abandi Mzee, gusoma? Nivyo nyene mzee. Yego kwe nukwiga je nka jewe. Oya, uyu bamwe fashe uyu ikayi ndeva ko yose ndayimaze. Wewe witwa nde? Jewe banyitwa Cabiri. Nawe? Jewe nyitwa Manyowa. Musage rero na Sisi, bana banje, kurikirana ishure. Ishure ni ngirabugiro. Ahantu hose uja mu buzima bwanyu ni vyiza, kuko ushatse kuja Amerika ni ukuba wize, ushaka kuja Canada ni ukuba wize. Umva rero ni ibintu vyiza kandi bizobafasha mu buzima, so. Papa, ndagusezeranye yuko tutaza kumara amazi akanya. Ewa, naho ubona amashuri ni hata amashuri arafise akamaro kanini cyane, ni ukwiga mpaka tuyamaze yose. Amashuri afise akamaro. Cyane. Cyane cyane gose. Nimuze twige amashure tuyamare. Tuyamare. Nico si iciyumviro ciza. Kabisa. Kurikirana amashure, bane banje. Ego. Papa, tugiye kuyiga. Sawa sawa. Ahubwo nimuze muduherekeze tugende. Oya, tugende nza kubagurira ibikoresho. Kulikitaka. Kulikitaka. Chai.